A dwi'n nôl awesomeness yma. Yn episod dwytha o'n i'n y docs i si completio bucket challenge arall. So yn episod yma dwi'n mynd i just illa ni'n mynd i'r airport a just testio speed fi allan. A wedyn, na i neud hynna. So dwi'n angen just mynd i fyny all the way fama. Na i neud o set i fama. I fama. So, cael ymlaen mewn ffordd ma. Dwi allan o'r docs rwan, so dwi'n mynd i'r airport, testio allan speed fi. Dwi'n mynd i dreifio yna fel yma. Mae rhaid mae'r diwrnod yma'n oer, achos mae'r person dwi'n dreifio efo yn crynu. Os ydych chi'n sbio ar dwylo fo, mae'n crynu. Nes i ddeud yn y episod dwytha bod fi'n mynd i dreifio'n ofalus, so dwi'n mynd i neud yna yn y episod yma. Dwi ddim yn mynd i fynd dros gant. Dwi'n mynd i fod yn ofalus. Os mae hwn, mae di reifio ar y lôn iawn, do. So, dwi'n meddwl efo'r Sana, mae o'n trio cael chdi fynd ar y lôn iawn. O no. I mos, car ydi o. Car arall arna i stopio. Dwi'n eisiau bod yn berig, so hwn eisiau bron yn crasio. Dwi'n mynd i adael y ceir yma fynd o flaen fi. Ag dwi'n mynd i just take over car yma, quick. A hwn gyda fi amser neu. Gyda fi ddim lle i wneud ar hwn. Actually, oes hwn. Dwi'n newid crash yn y car. Na i gael y car ma'n symud eto, so... Na, fedra i ddim. Ta car. I just overtake you. A hwn. Dwi'n eisiau crash yn nhw. Ceir pobl eraill yn fama. So... Oops, eisiau gael hwnna. Mae Red Force yn overtaking nhw'n lle crasio o'n un o hefyd. O'n i'n gorau neu hynna. O'n i ddim gorau neu hynna. O'n i'n gorau crasio o'n i wal na achos arall. Reversio. Troi. Troi o'n i fama. Overtake pawb. Deathman hefyd. Wow. Alexandra, hwn, o'n i tu ôl i ddoe. Sandra, o'n i tu ôl i lot o bobl ddoe. O'n i'n mynd ar ôl nhw. Dwi'n agos i'r airport. Na, dwi wedi mynd y holl ffordd. Ma sydd ddim yn lot. Crasio ni bob dim yn fama. So, dwi'n mynd i just cael ymlaen mewn ffordd yma. Shiggle. Ffordd yma nes i wylio yn ratheg o'na. Motorbike yn crasio. Oedd o
oedd o'n dreifio fel ma, wedyn nath o just sigol, wedyn nath o ddisgyn. Sorry. Oedd hynna'n annoying. Ffordd ma dyn nhw'n mynd. Ffordd ma. Troi. Dyna beth sy'n annoying efo ceir ar ffordd. Efo Jeep mae'n ffain, ond efo hwn ddim mor ffain. Ti'n gallu ffeindio Jeeps o'n ban ffain. Os dwi bron yn crasio neu rhywbeth, na I fynd off y lôn. Ond just ar y gwair fydd hynna, na I just stopio fel na os mae ar y lôn efo A. So, ond dim mynd y sydyn ddo. Pa ffordd na fi'n ffordd na, so ffordd na, na fi'n ffordd na. Oedd hynna'n haws. A nes I ddim gallu crasio ni neb. Hynna mor lwcus. Nes I ddim crasio ni'n byd. A fydda suitcase am ceir nhw. Just y ceir sydd ddim yn chwarae'r gêm. Sydd dwi ddim yn mynd I crasio fo. Ond dal mae'n recio car fi os dwi'n crasio on I fo, so dwi'n just cael nôl ar y lôn. O ma. Mi'n edrych yn newydd. Neu fynd yn epic. Neu fynd ar y bonnet. Dwi'n eistedd ar y bonnet. Dwi'n mynd I fflio yn lle. Beth dwi'n neud yn fan'na? Byddai jyst chwarae rownd yn y airport. Os di o'r rhan fwy amser fi'n cael yma. Y docks, deiliad. Pa'n di mwy hir, hwnna I hwnna. Fydda bron yn cross country. Dwi'n meddwl, dim yr un dwi'n neud wan sa'r hira. Yr un gynnas ar hira. Slo I lawr. O'n i'r cant ar off hwnna. Just slow fi lawr. Dim lot o speed, a wedyn fyddai ffain. Chos dwi wedi arfer y chwarae hwn. So mae'n anodd I controlio pryd ti'n mynd yn sydyn. Os ti'n mewn lle syth hwnna, mae'n ffain, ond ar ôl hynna, dwi'n angen dilyn hyn. Ar ôl hynna, mae'n just yn annoying, really. A mae'n lle mae'n destination fi, so. Trio cael yma fel yma. Mae'n trio cael yn ar speed yma. Quick. You have arrived at your destination. Okay. Dwi'n just neud jumps fel 'na. Ffordd ma ma'r jumps.
Os dwi'n gallu gwneud jumps ar speed dwi ar rwan, fydd hynna'n dda. A dim byddai'n fflio a cael hwnna. Dun, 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 dun. Wow. Cael ei fyny at hwn dwi. Fatha pobl eraill, obviously. Dwi'n mynd i wneud y jump yma. Ie. Okay. Fatha ni eisiau gwneud yn episod dwytha, dych chi'n cael dewis os dych chi'n cael dewis gadewch yn y comments gêm gorau chi Forza to Minecraft ag gêm gorau chi hefyd. A wedyn fyddai'n trio cael nhw a wedyn fyddai'n neud episod arall ar peth fi, dim ar hwn. Dim ar y channel yma. Enw fydd Angry Woman 2006. Fydd o allan ar ôl Dolig gobeithio. Fydd o allan ar ôl Dolig yma gobeithio. Odyn fyddai'n chwarae loads o gemau gwahanol. Fyddai'n chwarae Terraria a bob dim fel yna hefyd. Ag ella chydig o Halo, dwi'm yn gwybod. So, check'ch hwnna allan ar ôl Dolig. Dim diwrnod ar ôl Dolig, ella jyst fatha 20 diwrnod ar ôl Dolig. Ella roedd hwnna. Ond fydd o ddim allan cyn Dolig. So, hwn ydi ail episod ola fi ella. Mae lot o XP's bod yma. Dwi'n meddwl mynd i nunlla rili. Wan gyda fi'r map mae gyd. The Mediterranean Sea. Dwi yn fama. Yndw? Pam dwi'n fama wan? O'n i eisiau mynd nôl i'r airport. Dwi'n gwybod pam ar ddwy nes i ddod i fama. Dwi'n mynd i reversio i'r airport. Car meet. Dwi'n mynd i weld ceir pobl arall. A nes i mynd i car meet. No, dwi'n car meet yma. Mae'n dweud mae'n y car meet yma. I'r ôl soccer player episod dwytha hefyd. Ac i dim yn episod dwytha, episod cyn episod dwytha. Yn y llai episodes Forza neu Minecraft ar y channel yma. Achos 4 episod nesa dwi'n mynd i wneud Minecraft. Smash rhain i gyd. We're smashing. Dwi'n gwybod beth yna'n wneud. Byddai'n gwybod subscribers fi a bob dim. A gobeithio byddech chi'n deud yn y comments beth gêm gorau chi. A dim byddai'n checio un allan. Dos na'm hir ar episod yma wan, dwi jyst mynd i chwarae rownd, neud dim byd really. Ella i checio allan speed fi. Ie, na'i neud hynna. So, o fama mae dros 100. Gols rhaid cael 160, 160, 160. 160. View perks. Un dwi efo ddo.
Actually, dwi'n mynd i gael hwn. Oh no. Skill chain. Bit speed trap. O'n i meddwl speed camera oedd o. Mosh, na i cael 100 a neu hwn. At least 110, 130, 140, na 30. Speed trap oedd yna. Dwi ar level 4 o'n. Level 4. Hynna di top speed dwi'n meddwl. 100 ar rhywbeth di top speed fi. 167 di top speed fi. Yna lot i gymaru o'r Jeep. Jeep fatha 20 rhywbeth. Dwi'm yn gwybod. Teleportio fam a tunio car fi. Yes. Then in Minecraft specially end o'r fideos off. A mae car fi'n well. O, dwi'n eisiau crasho. Tuning. Tune setup. Na, upgrades. Custom upgrades. Okay. Dwi'n meddwl hwn. Gear. Please wait. Pa'r un di gorau. I mawr sa lot o'r i bach. Tiar. Cael y naci. Lle hwn dio. Hwn dio. Okay, so dwi'n siŵr Carls mwy sydyn. Already installed. Okay. Just upgrade your car fi fod yn well dwi. Okay. Os dwi eisiau car lot gwell. Yr un genna fi wan. Genna fi hwnna'n barod. Okay. Dwi'n meddwl bydd o'n cymryd hir. Okay, genna fi hwnna'n barod. Tokens. Dwi'n cael really sydyn. Mae'n di gymryd hir i fyny hyn. Dwi'n meddwl bod fi'n agos i gorffan tunio'r car yma. Gobeithio bod fi. Dwi'n meddwl tunio dwi'n yn gwybod. Okay. Back. Just 2 arall genna fi. A dwi'n neud hwn. So, just hwn gyda fi ar ôl. Okay, dwi... Okay. Back. Dwi'n meddwl faint o sydyn di car fi. Sydyn yn barod. Dwi'n di lliw y car fi'n wahanol. Fatha nes i ddeud gyna. Paint car, just hyn dwi'n neud.
O i gyd, dwi'n mynd i beintio yn hyn. No. Ella na i cael car ar ni. Mae nhw'n oleuwch i gilydd. Mae hwnna'n car awesome. Previous colours, blue, dum. Ella na i cael... Dwi'n eisiau lliw gyda fi wwan o heina ddau. Normal colours. So dwi'n mynd i gael lliw. Eitha lliw fel yma ella. Ie, lliw fel yma. A dwi'n geithio bonnet. Fod fatha lliw fel yna. Hefyd, just bach twll. Ella. Geith hwn fod yn... Geith fod yn hwnna. Ag dwi jyst mynd i endio'r episod yn fama, so... Ta!